Okay guys, Assalamualaikum and welcome back to my sharing. So hari ni aku nak share dengan korang mengenai satu isu yang tengah viral sekarang. Ada satu posting dekat social media lah, dekat Facebook. Ada seorang brother ni lah, dia ada share mengenai satu kereta lah. So dia punya title tu, kereta tu menjadi besi buruk lah. So apa yang sahabat kita ni cuba nak terangkan is kenapa dia membeli that luxury MPV, macam mana dia jual balik that MPV untuk mengurangkan kos dia punya hutang and cost money installment. And for him, buying that MPV yang mahal membawa kepada kesan keburukan in term of money management lah, sebab banyak you kena bayar every month. So pendapat aku dalam hal ni is, aku suka dia punya sharing ni. Sebab apa? Sebab banyak yang kita boleh belajar lah sebenarnya. Depend dengan macam mana kita melihat this kind of situation. And ada juga pihak yang tak bersetuju dengan pendapat brother ni kan. Tapi macam biasa kan, kita saling menerima pendapat masing-masing. So bagi aku, apa yang brother ni cuba sampaikan is, sebelum kita membeli satu kenderaan, especially kenderaan yang agak mahal, first bagi aku penting is tahu kemampuan kita lah. So bak kata pepatah dulu-dulu kan, ukur baju badan sendiri. So penting lah, janganlah ukur badan orang lain kan. So mun kita nak beli satu barang, so kita mesti kira dulu. We must calculate first our money lah, in term of berapa yang kita kena bayar every month. Contoh kalau kita nak ada komitmen yang every month lah, contohnya nak membeli kereta dan sebagainya. So kita measure dulu kita punya kemampuan kewangan, kira dulu kemampuan kewangan kita. And secondly, kita mesti fikir lebih jauh, apa tujuan kita membeli that kind of, contoh vehicle lah, sama ada untuk keselesaan keluarga, sama ada untuk prestige in term of business dan sebagainya. Sebab banyak juga yang membeli kenderaan-kenderaan mewah ni for the sake of image of the business lah. So bila dia punya potential client datang kan, so dia tengok, oh this fellow ada satu kereta yang contoh agak mahal, so ia akan memberikan reflect lah satu image yang lebih tinggi lah. So ada yang berfikiran macam tu lah. So itu terpulang pada masing-masing lah. And ada juga yang tak kisah sebenarnya kenderaan apa yang digunakan dan sebagainya. Tu masing-masing punya pendapat lah. So yang ketiga and yang paling penting is, kita mesti tahu cost maintenance for that vehicle lah. So seperti yang kita maklum, setiap kenderaan yang kita beli mestilah ada maintenance kan. Sebagai contoh, barangan rosak dan sebagainya lah, wear and tear dan sebagainya. So we must prepare. Adakah dengan budget every month yang kita dapat, dengan income yang kita dapat setiap bulan tu, adakah kita dapat tak kita cope dengan that kind of situation. So kalau semua ketiga-tiga kriteria ni kita dapat penuhi, so kita boleh proceed lah. And bagi aku paling penting is kepuasan dalam membeli sebuah kenderaan lah. Bagi aku yang paling penting, kenderaan tersebut selesa and family pun happy menggunakannya. And yang paling penting, dia tak peningkan kepada kita in term of bayaran minyak dia, cost maintenance and cost spare part dan sebagainya. So benda ni kita harus ambil tahu kalau kita nak membeli sebuah kenderaan. Nak beli kenderaan yang mahal pun tak kisah, kalau you mampu, why not kan, betul tak? Yang paling penting, manage your money management lah, itu paling penting. So ukur baju badan sendiri and jangan dengar kata orang lain. Orang cakap baik beli ni, baik beli tu, baik beli kenderaan ni. So jangan abaikan dulu benda-benda macam ni. Sebab apa? At the end of the day, you are the person who pay for your vehicle. Okay guys, thank you for listening. Okay guys, Assalamualaikum and welcome back. So hari tu kami nak share dengan kita orang mengenai life is very unpredictable and full of surprise. So apa yang aku nak cuba sampaikan dekat sini is, hidup ni kan, hidup setiap orang ni memang kita masing-masing mempunyai cabaran, dugaan dan sebagainya lah. So sebab itulah kita diberi kehidupan. Siapa yang hidup ni mesti diberi dengan ujian, and ada masa kita bersedih, ada masa kita happy dan sebagainya. That's part of life process. So yang aku nak cuba sampaikan di sini is,
macam mana kita nak deal dengan that kind of situation. So paling penting bagi aku is always think positive lah dalam apa-apa cabaran yang kita dah terima setiap hari lah. Tak kisahlah cabaran tu, especially cabaran in term of kepayahan, kemurungan, kesusahan dan sebagainya lah. So tak ada siapa pun nak dapatkan kesusahan kan. So nobody wants a hardship in the life. Tapi one of kita punya cabaran as a manusia biasa ni, Allah akan memberikan kita dugaan ujian. And kalau kita bersabar, kalau kita keep on fighting, kita teruskan berusaha, lepas kita berusaha, kita berdoa, kita bertawakal, insyaAllah segalanya akan dipermudahkan. Well, tapi betul, some people say senanglah nak cakapkan, tapi at the end of the day, kita suka ke tak suka, we have to face it and we need to find a better solution lah. So sebagai contoh, kita ada masalah, so macam mana kita nak handle that kind of masalah. Paling penting is bagi aku sendiri lah, aku akan duduk sekejap. So aku akan cuba fikir how to solve this kind of problem. So kalau aku tak mampu solve this kind of problem, aku akan discuss dengan orang yang aku percayai, which is kita punya pasangan hidup, which is kita punya isteri. And kalau kita ada kawan yang kita boleh percaya, then kita boleh go for it lah. Yang paling penting, kita carilah orang yang kita boleh share masalah and kita boleh dengar pendapat dengan orang tu lah. So kita ada two way of communication, so saling sharing kan. So mungkin that fellow dia ada pandangan terhadap kita punya masalah and kita pun ada pandangan. So at the end of the day, kita cari langkah untuk solve the problem lah. Ataupun kalau tak dapat solve pun, kita dapat reducekan dia punya masalah tu. Itulah paling penting guys. So paling penting bagi aku is kita punya positive mindset lah. Dalam apa-apa pun paling penting ni, positive mindset. Sebab apa? Bila kita ada mindset yang positif, bila kita ada satu kesungguhan dalam hidup kita ni, dalam kita punya mindset, so we will looking for the solution and we don't go for blaming, we don't blame others dan sebagainya. Kita sebagai orang yang matang, kita akan accept the challenges and get ready every day. Sebab kita tahu setiap hari, selagi nyawa kita di kandung badan, kita akan sentiasa diuji sampai ke akhir hayat kita. So at the end of the day, terpulang macam mana kita nak handle that kind of masalah, cabaran dan sebagainya guys. So yang paling penting dalam life, always think positive and keep on fighting. Yang paling penting, setelah kita berusaha, kita bertawakal, and at the end of the day, kita berserah kepada Allah Ta'ala. Thank you guys. Okay guys, Assalamualaikum. So hari tu kami nak share dengan kita mengenai satu perkara lah, which is orang putih Madah count our blessing. Apa maksud count our blessing tu bagi kami lah? So count our blessing is kita nikmatilah apa yang kita ada, bersyukur lah, belajarlah kita bersyukur dalam kehidupan. So kita selalu dengar dekat media sosial and dekat mana-mana media sosial platform lah, nowadays kami orang meluahkan perasaan kecewa dengan kehidupan. Madah tidak sering diuji dengan kepayahan dan sebagainya, and everyone have their own problems. So lain orang lain dia punya shoes kan, lain orang lainnya pun masalah dan sebagainya. So bagi kami mun kita berhadapan dengan sikit benda lah, even kami pun bila kami mengalami kepayahan dan sebagainya, kami always think further lah. Kami akan always fikir lebih jauh lah, which is kami selalu berpendapat bahawa ada lagi orang sebenarnya diuji dengan lebih banyak kepayahan. Sebagai contoh, mungkin kita komplain Madah hidup kita tu susah dan sebagainya. Kita Madah makan kita si cukup, rumah kita kecil, makan kita si nyaman, tempat kita diam ya bisin, macam-macam lah masalah kini tu nak. So kita tahu lah macam-macam masalah dekat luar tu lah. Even kadang dalam family pun kadang-kadang macam-macam berlaku lah. So at the end of the day, apa aja yang kita dapat pola sebenarnya bagi kami is, at the end of the day, kita count our blessing lah. Sebab at the end of the day, kita terpaksa menghadapi that kind of things lah. So kita belajarlah bersyukur. So belajar bersyukur tu sebenarnya sangat penting sebenarnya. Mungkin kita rasa kita susah tu, kita cuba nangga orang yang lebih susah dari kita. Contoh, kita nangga bestnya orang ya drive kereta BMW sebagai contoh, bestnya pakai kereta Jerman sebagai contoh. Coba kita nangga orang bawahan kita orang hobi, kita nangga
Habis tidak makan kancil pun tidak happy juga nak. So kita makan kereta yang bagus, kita pun rasa patut atas bersyukur lah nak. So kita langgar bestnya hidup orang yang dia rumah mansion nak, banglo gila-gila besar nak. Tapi kita langgar menuang si berumah ya. Cuba kita langgar pasal betapa bersyukur yang hidup kita. So paling penting dalam life tu kita perlu rasa satu nikmat ya, which is count our blessing lah. Kita perlu ada satu konsep kesyukuran dalam hidup kita tu lah. Belajarlah bersyukur. Bila kita bersyukur, Allah akan pemudahkan, Allah akan tambahkan, kita pun nikmat nak. So instead of kita blaming nak, instead of kita condemn, instead of kita bersedih, why don't kita bersyukur apa yang Allah dah berikan kita tu. So benda tu mudah mau dipadah, tapi nak nipulah memang sangat susah. Bak kata orang nak mun sembang tu memang kari nak senang. Orang gajah pun boleh terbang nak. So at the end of the day kita semua terpaksa terima this kind of things lah. So belajar untuk menerima satu benda ya dengan penuh kesyukuran lah. Bukan sebab kita mau berubah dan sebagainya, tapi kita dah berusaha. At the end of the day Allah akan tentukan yang berikan yang terbaik untuk kita lah. So always lihat orang yang lebih di bawah dari kita lah, orang yang lebih bawah daripada kita. So dari itulah kita akan timbullah kesyukuran dekat situ. Kita mampu makan yang sedap-sedap, makan yang nyaman-nyaman. Contoh setiap hari, contoh makan ayam goreng kah dan sebagainya. And other people bersekat perut kan, berikat perut nak demi semata-mata nak membeli sekampit beras 10 kilo dan sebagainya. So this kind of thing kita perlu rasa bersyukur lah. So always ucapkan syukur setiap hari dalam kehidupan kita. Lepas solat ke, and masa kita santai-santai, always ingat that hidup kita ni penuh dengan blessing. And kalaupun hidup kita ni penuh dengan ujian, itu bermakna Allah nak uji kita and Allah sayang pada kita. So paling penting always bersyukur dalam kehidupan kita. InsyaAllah Allah akan pemudahkan segala urusan kita. Thank you.